Бисмиллахир-рахманир-рахим. Нохчийн баьрчченаш, дахаран дезараш, ойлано луьттучахь, кханенна хьаштонаш, терзано уьйзучахь, лехаман талламаш гураш чу боьрзучахь, ийман ду толаман баьрчченехь лаьтташ. Дуьненах чекхдовлуш, гӀалатех ларлучахь, массо а киртигех агӀонаш ерзочахь, хиламех стом боккхуш, гӀуллакхаш дерзочахь, Ӏилма ду толаман баьрчченехь лаьтташ. Муьлхха а гӀуллакх вай терзан тӀе дуьллучахь, адамийн юкъаметтиг кхачаме толлучахь, беранна а езаш ерг чаккхенаш къасточахь, нийсо ю толаман баьрчченехь лаьтташ. Хьаша-да совгӀатца вайна тӀе воьссинчахь, гӀо оьшуш меттигаш вайна тӀе яьхкинчахь, некъаца, гӀуллакхца воьдучахь, веанчахь, гӀиллакх ду толаман баьрчченехь лаьтташ. Дардацар ца темаш шайтӀано эгийначахь, лулахь я вешера вас йолуш дош доьжчахь, доьзалан барт бохо питана иккхинчахь, собар ду толаман баьрчченехь лаьтташ. МостагӀий дукхаллехь махка чу гӀоьртинчахь, уьш бохош тӀеман арахь вай маршо къуьйсучахь, доттагӀчун гӀалатна гечдарца дерзочахь, доьналла ду толаман баьрчченехь лаьтташ. Воккханиг, Ӏилма дерг вай коьрте вохучахь, гергарло лардарехь я керла хуттучахь, марзонаш, чукренаш, Ӏадаташ дехачахь, ларам бу толаман баьрчченехь лаьтташ. Берриг вай синкхетам лакхенехь латточахь, массо а вай орамаш хи дуьллуш хьекъочахь, вайн Делан диканца сатуьйсуш дехачахь, Ӏуьналла ду толаман баьрчченехь лаьтташ. Къинхетам баьстина лакхенехь ларбечахь, маршонна тешамца гӀаролехь лаьттачахь, дерриге а вай баххаш тергонехь кхобучахь, къонах ву толаман баьрчченехь лаьтташ. Аьрсбин Абу-Бакр.